Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav rov qab los hais ib zaj neej neeg los yog ib zaj sab sij huam pub rau peb ib tsoom phooj ywg tau mloog ua ke. Tsis hais tus nyob deb los yog nyob ze los koom kev lom zem tau. Zaj sab sij huam uas kuv yuav tham ntawm no mas yog ib zaj sab sij huam uas muaj niam hlob thiab niam yau. Muaj ib tug yawg, tus yawg ntawd mas nws hu ua yawg Tswv Kab no. Nyob rau ntawm lub zos Roob Ntseg. Thaum nws mus yuav thawj tug poj niam los txog, ces nkawd los ua lub neej nyob tau li ntawm 15 lub xyoos, ces nkawd yug tau tsib tug me nyuam, ces muaj ob tug tub peb tug ntxhais. Thaum ntawd ces nkawd cov me nyuam kuj loj tiav nkauj tiav nraug tag lawm. Ces tus yawg Tswv Kab ntawd cia li mus tham tham hluas nkauj tas zog. Nws yeej tsis los pab poj niam me nyuam ua noj ua haus li. Tus yawg Tswv Kab ntawd niaj hnub niaj hmo mus tham hluas nkauj xwb. Nws los txog tsev thaum twg ces los cem poj niam me nyuam hauv vaj hauv tsev xwb. Ces nws tsis pom poj niam me nyuam zoo li lawm. Poj niam me nyuam hais los tus yawg Tswv Kab ntawd yeej tsis mloog li lawm. Ces muaj ib hmos tus yawg ntawd thiaj li mus yuav tau ib tug poj niam los. Thaum coj los txog tsev, tus niam hlob mas chim heev li. Tus niam hlob ntawd nws yeej hais tias nws yuav tuag xwb no. Thaum ntawd nws cov me nyuam los yeej chim thiab tu siab heev. Ces ob tug tub ntawd thiaj li tau hais rau nws niam hais tias, Kuv niam, txawm kuv txiv yuav niam yau lawm, kuv txiv tsis hlub peb lawm los kav liam os, twb tseem tshuav wb ob tug ua tub nyob, wb mam li hlub koj os. Es koj tsis txhob chim thiab txhob npav qhov yuav mus tuag. Ces thaum ntawd cov kwv tij sawv daws thiaj hais rau tus yawg Tswv Kab ntawd hais tias, Hnub no koj tsis hlub koj cov poj niam me nyuam lawm ces koj cia li tawm mus dawb dawb xwb. Ces tus yawg Tswv Kab ntawd thiaj li tawm mus ua tau ib lub tsev nyob tsis deb ntawm lub zos ntawd thiab. Ces nkawd nyob tau ib lub xyoos tom qab xwb, ces niam loj ob tug tub mus yuav tau nyab tag. Ho niam yau kuj yug tau ib tug tub thiab. Ces nkawd tus tub, nkawd muab hu ua Tub Tooj no. Ces nkawd ua neej los tau li ntawm 20 lub xyoo. Tus yawg Tswv Kab ntawd kuj muaj nyab lawm thiab. Nyob hauv lub zos hauv mas tus yawg Tswv Kab kuj yog ib tsev neeg uas xub muaj nyiaj tshaj txhua tus. Ces thaum ntawd nyob hauv lub zos ntawd mas yog ib lub zos npab npab nauj xwb. Ces lawv tsev neeg ntawd kuj xub xub muaj nyiaj thiab xub muaj TV saib. thiab muaj tsheb cav thiab xov tooj ua ntej xwb. Xab mais ntawd mas tseem tawm cov tsheb cav mij es loj loj siab siab ib xwb, thiab tawm cov xov tooj ua Nokia es xub xub tawm xwb. Ces thaum ntawd cov niam txiv pej xeem tsis tau muaj TV thiab. Cov niam txiv pej xeem niaj hnub niaj hmo tuaj mus saib ntawm yawg Tswv Kab lawv xwb. Thaum ntawd mas tus yawg Tswv Kab lawv tso TV mas lawv sau nyiaj xwb. Ib tug neeg no mas lawv sau nyiaj li ntawm 500 kij. Ces yog leej twg xav saib ces yuav tau them nyiaj thiaj li tau saib. Xav xav saib ces tsis muaj nyiaj, ces niaj hmo mus tho qhov tsev saib xwb. Ces lawv cem cem cov me nyuam ntawd heev li. Ces muaj ib hmo thiaj li muaj neeg siab phem mus tso ntsev rau lawv lub cav tso saib TV ntawd. Ces lub cav ntawd thiaj li puas lawm. Ces tom qab no tus niam Tswv Kab yau thiaj li mob mob tau li ntawm ob lub hlis, lawv kho kho tsis zoo li. Ces tus niam Tswv Kab ntawd cia li tuag lawm. Thaum tus niam Tswv Kab ntawd tuag tag tau li ntawm plaub hlis xwb, ces tus yawg Tswv Kab ntawd thiaj li hais rau nws tus tub Tooj hais tias kom nkawd rov qab mus nrhiav yuav ib tug poj niam thiab no. Ces nws tus tub Tooj ntawd thiaj li coj nws txiv mus yuav tau ib tug poj niam yau los. Tus niam yau no mas yog tus niam thib peb lawm xwb. Ces los nyob tau ib ntus xwb, ces tus tub Tooj thiaj li cem cem thiab ntiab ntiab nws txiv thiab nws niam nkawd, ua rau nws txiv nkawd nrog tus tub Tooj nkawd nyob tsis taus. Ces tus yawg Tswv Kab nkawd ib niam txiv thiaj li tau tawm tsev. Nkawd thiaj li tau mus nyob nkawd lawm. Ces txij thaum tus tub Tooj ntawd tsis yuav nws txiv lawm, pib ua neeg loj leeb rau ub rau no lawm xwb. Yeej tsis los pab poj niam me nyuam ua noj ua haus li lawm thiab. Ces nws tus poj niam nkawd thiaj li khiav tsis kam yuav tus tub Tooj ntawd. Ces tus tub Tooj ntawd thiaj li rov qab mus yuav tau ib tug poj niam los. Ces thaum nws tus poj niam khiav tag ntawd, ces nws yuav tau ib tug niam yau ntawd los. Ces nkawd lub neej thiaj li poob qab, ua dab tsi los yeej caum tsis cuag luag li. Ces nkawd kuj muaj peb tug tub. Nkawd peb tug tub ntawd los kuj tseem me me xwb thiab. Tus tub hlob ces nyuam qhuav muaj li ntawm 10 xyoo xwb. Ces tus tub Tooj ntawd thiaj li rov qab mus yuav tau ib tug poj niam los thiab. Ces tau ob tug poj niam nyob koom ib lub tsev ua ke. Thaum tau ob tug poj niam los nyob ua ke ntawd, ces ob tug poj niam ntawd yeej nyob ua ke tsis sib haum li. sib sib khib tas zog. Yog hmo twg ho txog niam loj hmo lawm no, ces niam yau pib mob plab. Ho yog hmo twg txog niam yau hmo no ces niam loj pib mob taub hau xwb. Ces ua ua li ntawd tau ib ntus, ces tus txiv paub hais tias ob tug maum dev no mas dag lawm xwb. Ces thaum ntawd tus niam yau pib nrhiav teeb meem kom tus txiv tau cem tau ntaus tus niam loj xwb. Ces thaum ntawd niam yau ua qhov tsis yog los niam yau muab pov rau niam loj tag li xwb. Ces thaum ntawd tus txiv yeej tsis hlub tus niam loj li lawm. Tus txiv ces niaj hnub niaj hmo muab tus niam loj ntaus xwb. Tsis hais lub sij hawm twg li, thaum yuav tsaus ntuj los ntaus ib zaug, thaum yuav pw los ntaus ib zaug, thiab thaum yuav sawv los ntaus ib zaug. Ntaus ntaus tus niam loj ua ntshav si lawm xwb, los tus niam loj ntawd yeej tsis nyoo li thiab. Vim li cas tus niam loj ntawd thiaj li tsis nyoo tus txiv li? Vim hais tias tus txiv ntaus ntaus tag los tus txiv rov qab hais lus zoo zoo thiab coj nkag hauv txaj lawm xwb. Ces tus niam loj twb rov qab zoo zoo siab tuaj dua lawm. Tau ib hnub ob hnub xwb, tus niam yau rov qab nrhiav teeb meem ua kom niam loj mag ntaus dua xwb. Tus niam loj ntawd mag ntaus npaum li cas los tus niam loj ntawd yeej tsis kam nrauj tus txiv kiag li thiab. Kwv tij hais npaum li cas los tus tub tooj ntawd yeej tsis yuav kwv tij hais li lawm. Ces kwv tij los yeej tsis pom qab yuav hais tus tub tooj ntawd li lawm thiab. Thaum twg lawv sib ntaus sib ceg, ces kwv tij sawv ntsia lawm xwb, seb tus twg yuav tuag lawm xwb. Txoj sab sij huam no tsuas muaj los xaus li no xwb.